Vam Ceeb nyab nyab Vam, los ntawm no kom uas nim no cov kwv tij neej tsa tej tug ho tsis paub neb los ho paub neb thiab. No na, kuj yog Vam Ceeb thiab nyab Vam Ceeb yog ob tug no, tej tug ho paub tej tug ho tsis paub los yeej muaj. Yog li no, hnub no peb cov kwv tij neej tsa tuaj qhov no, ces yog nkawd caw, tiam sis rooj mov no ces yog nkawd tus, cov ntxhais cov vauv, cov tub cov nyab, nim no uas ua rau nkawd na. Yog li no, kuv thiaj yuav hais ob peb los rau nkawd tub thiab nyab, tub Vam Ceeb thiab nyab Vam Ceeb, hais no rau neb, luag tej, luag txawm muaj tub muaj ki coob los yog luag, tsawg los yog luag, neb muaj ob peb tug xwb los neb txhob tu siab. Hnub no muaj neb cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv ua rooj phov dim los rau neb. Tsis tas li ntawd, neb tseem muaj cov uas tub kwv tub tij, ntxhais vauv kwv ntxhais vauv tij, xws li yog uas Suav Looj nkawd cov tub nyab cov ntxhais vauv, lossis cov uas nim no Neej Yis nkawd cov tub nyab cov ntxhais vauv los nrog nim no uas ua rooj mov no los txhawb rau neb, los ua kev zoo siab rau neb. Luag tej, luag txawm ho ua tau zoo tshaj no los yog luag tub luag nyab luag ntxhais luag vauv na. Ho hnub no nim no nkawd txawm ua tau luaj li no xwb, los yog neb tub neb nyab neb ntxhais neb vauv ntawm qhov peev xwm yog lawv kev zoo siab ntawm lawv na mog, es neb txhob tu siab ntawd. Cov me nyuam ua neb tsaug ces neb yeej hlub lawv na. Ho tsis tas li ntawd, nkawd yog ob tug uas yeej pab pab kwv tij neej tsa ntawm peb tsev neeg. Yog li ntawd, nej tsoom kwv tij neej tsa phooj tsoom ywg txawm ho muaj noj muaj haus, hu tsis txog peb los hu nkawd, nkawd yeej tuaj pab nej na. Peb nco nej tus txiaj tus ntsig li ntawd thiab, es qhia rau nej tus nyab nkawd yog no. Ces hais li no rau cov ntxhais cov vauv thiab cov tub cov nyab na, nej zoo siab hais tias nej yuav ua ib rooj mov los txhawb qhuas nej niam nej txiv, los nqaij nej niam nej txiv tus ntsuj duab ntsuj plig kom los puab duab puab cev los nrog nej nyob txhib txhis. Qhov no yeej yog nej muaj peev xwm kawg nej thiaj ua tau ib rooj mov loj no los qhuas rau nej niam nej txiv. Hais no rau nej cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv na, cov uas nim no yog nkawd yug los yog li, ho cov uas yog tij yug kwv yug los xum khuam nej ua thiab na. Nej pom cov uas yog tij yug kwv yug na, luag tej lus ua tsis tau li no rau nej thiab. Nej muaj tshoob los nej txiv ntxawm thiab nej niam ntxawm nkawd ua tau tuaj nres, nkawd nres tau nej cov tshoob kos rau nej, txawm nej niam nej txiv txawm nyob ntawd los nkawd nres tau, tsis nyob los nkawd nres tau. Yog li nej cov ntxhais vauv cov tub nyab, yeej tsim nyog uas nej pab nkawd ob peb tug tub uas thiab tus ntxhais uas lawv ua rooj mov no rau nkawd lawm na. Yog nej txawj xav ces nej yeej tsim nyog lawm, ho nej tsis txawj xav ces nej tseem tias ua cas lawv tseem yaum peb los rau nkawd ob tug niam txiv yug ua thiab no. Tiam sis kuv yog nej yawg Kav Ntxawg na, qhia rau nej tias tsim nyog kawg lawm. Yog peb tus uas kwv tij li uas Vam Ceeb xwb, nws yuav ua tsis tau thiab. Mas qhia rau nej cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv uas ua li hais muaj hlob muaj yau los nkawd tias nej niam nej txiv txawm ua tsis tau los wb ua, nres tsis tau los wb nres no, ces yog tus niam thiab na. Tus niam yog li cas? Luag yeej muaj zoo neej zoo tsav qhuab qhia luag los mus nrog luag peb tsev kwv tij kom muaj kev uas nim no hlub kwv hlub tij hlub tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv thiab no luag thiaj li los mus nrog rau peb tsev neeg cov ua tej tshoob kos rau nej cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv li no. Ces nej tsim nyog nej tuaj pab ua cov tus me nyuam uas lawv yug ntawd ua rau nkawd ua tshoob kos ua rooj mov rau nkawd thiab. Yog li ntawd ua nej cov ntxhais vauv cov tub nyab uas yog cov tub yug kwv yug sawv daws tsaug na mog. Lawv yeej zoo siab ces nej yeej Yog ib tug ntawm xub ntiag ntawm nkawd thiab. Ces uas ntxiv mus no hais rau uas Maiv Seej thiab uas Maiv Lauj, nkawd thiab uas tsis muaj na, peb tug uas kuv thiaj hais yog yug, kom yeej zoo siab ces nej muaj cov kwv tij uas thiab cov nkauj muam uas no hlub hlub nej, tuaj nrog nej tsev thiab, nej ho nco ntsoov hais tias lawv yog nej viv ncaus thiab yog tej kwv tij no na mog. Ntxiv mus no ces kuv tsav ntxawg hais peb los mus no xwb, hais ntau los cuag li uas siv siv sij hawm thiab ces hais li no xwb na. Ces no kawg no na, hais rau nej cov me nyuam txhua leej txhua tus thiab cov kwv tij neej tsa tuaj hauv no cov tub cov ntxhais lawm xwb. Nim no txiv Hauj Sam hais ib lo lus hais tias nej tsis tau hais mov rau nej niam nej txiv noj ces nej tsis tas mus thov mov kom nim no Txoov Mlom ne, yeej txawm mus thov tod los yeej tsis tau koob hmoov li. Yog no hnub no nej yog tus hais mov rau nej niam nej txiv noj lawm ces txawm tsis mus thov tod los yeej tau koob hmoov na. Cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv, yog tsav ntxawg rau nej sawv daws tsaug ntawm ua rooj mov rau nej niam nej txiv los los na mog. Ua tsaug. Peb ua teg rau peb txiv tsav ntxawg na yog, cov lus qhuab qhia peb cov me tub me nyuam lus txiaj lus ntsig lus koob lus hmoov xwb. Ua tsaug na txiv na, koj tseem hais tej cov lus zoo los txhawb rau peb cov me tub me nyuam.